अपने अंदर कई कहानियां छुपाए हुए हैं। इन कहानियों में जिंदगी के उतार चढ़ाव की एक कदीम तारीख पोशीदा है। ये है जुनूबी वजीरिस्तान, अन कहे हकायक की आंखों देखी दास्तान। इस वक्त सऊदिस्तान एजेंसी में हम मौजूद हैं। इसका एरिया जो है तकरीबन 6600 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर है। आबादी तकरीबन 5 लाख है और इसमें सबसे बड़ा ट्राइब जो है मसूद ट्राइब है, अहमद जई वजीर हैं, कुछ बरकी हैं मसूद इलाके में, सलमान खेल हैं, दोतानी हैं। लोगों का पेशा जो है प्रोफेशन वो तिजारत है। अफगानिस्तान के साथ जो लोकल ट्रेड है वो उसमें भी वो भी इनका जरिया माश है और कुछ लोग ज़राअत से मुंसलिक हैं। यहां के बासी इन संगलाख चट्टानों की मानिंद रोज अव्वल से सख्त जान बाके हुए हैं, जिन्होंने कभी किसी दुनियावी ताकत के आगे सर खम नहीं किया। ये ताहाल अपनी मजबूत रिवायतों और रस्म रिवाज से बंधे हुए हैं। अगर एक तरफ इनके सीने शुजाअत और गैरत से लबरेज हैं, तो दूसरी जानिब इनके दिल मेहमान नवाजी से सरशार हैं। यहां पर बसने वाले कबाइल की बरसों पुरानी चपकलिशों के बावजूद किसी भी मेहमान ने अपने आप को यहां गैर महफूज महसूस नहीं किया। यही वजह है कि चंद अमन दुश्मन अनासिर ने यहां की मेहमान नवाजी को मौका गनीमत जाना और यहां से इस खित्ते की मेहमान नवाजी का एक नया इम्तिहान शुरू होता है। वहशत के एक नए दौर का आगाज होता है। यह न सिर्फ मुल्क दुश्मन, इस्लाम दुश्मन, बल्कि इंसान दुश्मन कुव्वतों का एक गिरोह था। यहां के सादालोह लोग आने वाले खतरात से नावाकिफ थे। इन दहशत के पुजारियों ने बजोर बाजू यहां के लोगों, खासकर नौजवानों को अपना हम ख्याल और हम असर करना शुरू किया। बल्कि यह कहना गलत न होगा कि जो उनका हम असर नहीं, उसका बसर नहीं। लोगों की मर्जी के बरखिलाफ गैर इंसानी इक़्तिदार उन पर मुसल्लत किए गए। जुल्म, दहशत और बर्बरियत का पैगाम पूरे खित्ते में आम होने लगा। अमन महज एक ख्वाब बनकर रह गया। यह सवाल हर ज़बान आम था कि यह इस्लाम की कौन सी नई शक्ल है जिसकी मिसाल न कुरान और हदीस में मिलती है और न ही तारीख की किसी किताब में। क्या ये लोग मुसलमान हैं? मगर मुसलमान तो दूसरे मुसलमान का खून ऐसे नहीं बहाता। क्या ये उसी मजहब के मानने वाले हैं जो बेजबानों पर भी जुल्म की इजाजत नहीं देता? हर जहन ये सोचने पर मजबूर था कि इनकी रगों में दौड़ने वाला बावकार खून यकदम इतना सस्ता कैसे हो गया? कौन है जो उन्हें इस हैवानियत से निजात दिलवाएगा? सूरज की हर नई किरण एक नए अंधेरे का संदेशा लाती। फूल मुरझा जाने के खौफ से खिलने की तमन्ना खो बैठते। जिंदगी मसरत के रंगों से नावाकिफ हो गई। हर आवाज नजात दहिंदा को पुकार रही थी। यही वो घड़ी थी जब पाक फौज की जानिब से ऑपरेशन राह नजात का आगाज किया गया। क़याम पाकिस्तान से ताहाल वतन अजीज ने जब कभी किसी मुश्किल वक्त का सामना किया है तो पाक फौज ने हमेशा अपना किरदार अदा किया है। यह यकीनन जुनूबी वजीरिस्तान के लिए एक कड़ा वक्त था। बेशुमार लोगों को आरजी बिना पर महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। एक बाकायदा जंग का आगाज होता है।
ان پیچ و خم کھاتے دشوار گزار راستوں پر دشمن کا مقابلہ کرنا آسان نہ تھا، مگر اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے۔ 19 جون 2009 کو پاکستان فوج کی جانب سے آپریشن راہ نجات کا آغاز کیا گیا۔ دشمن کی پناہ گاہیں محض پہاڑ اور غار نہ تھے، بلکہ یہ گلیوں، بازاروں، مدرسوں اور گھروں میں بھی کسی نہ کسی شکل میں سرگرم عمل تھے۔ اس ضمن میں زور شور سے حملے کی زد میں مقامی لوگ بھی آ سکتے تھے۔ ایسے اقدام بہت لازمی تھے کہ جس سے وہاں پر بسنے والوں کا جان و مال محفوظ رہے۔ 17 اکتوبر 2009 سے آپریشن راہ نجات نے جارحانہ شکل اختیار کر لی۔ ایک جانب حب الوطنی سے لبریز اسلام کی سربلندی کا علم اٹھائے فوج کے سپاہی تھے، تو دوسری جانب راہ حق سے بھٹکے پیغام اسلام سے غافل شرپسندوں کا ٹولہ تھا۔ فتح بالآخر پاک فوج کے نام ہوتی ہے۔ لوگ اپنے گھروں کو لوٹنا شروع ہوتے ہیں۔ ہوا میں اب بھی خوف کے سائے منڈلا رہے ہیں۔ مکمل امن میں ابھی کچھ مراحل باقی ہیں۔ After Rah Najat, the terrorists who left the area, either they were killed and were hunted towards other areas, or their abodes was finished, their hideouts were finished. The normal life came back. The people-to-people contact, which was made by the law enforcing agencies, was enhanced to a level where tribal maliks and mashrans or elders were no more calling the shots in their own areas. The inclusion of people, that is the populace of South Waziristan Agency, was done to ensure that the people understand what is good for them, what is best for them, include all the suggestions and recommendations from local populace, to include the development projects which suits the local populace. We did not try to enforce or impose our will where Government of Pakistan or Pakistan Army or say political administration thought what was good for the populace. We asked the people. They recommended the projects to Pakistan Army and the political administration. فوج کے سربراہ جنرل اشفاق پرویز کیانی نے اس بات کو شدت سے محسوس کیا کہ صرف وقتی طور پر جنگ جیت لینے سے دلوں کو نہیں جیتا جا سکتا۔ انشاءاللہ ہم وانا کی امن کو ہر صورت میں قائم رکھیں گے اور اس پہ کوشش بھی کریں گے۔ خوشحالی کے کچھ ایسے کام سر انجام دیے جائیں جو یہاں کی معاشی بدحالی اور مایوسی کو دور کر سکیں۔ کچھ ایسے اقدام کیے جائیں جس سے یہاں کے زخموں پر مرہم رکھی جا سکے۔ The projects so far completed through or are in progress through political administration includes educational institutions. We have also taken up projects which are related to the health care of the locals. These are the projects which have been completed. 21 child health care facilities have so far been completed, and there are 73 projects related to the basic health units and civil dispensaries and mother and child health care centers which have been completed. The agriculture sector of the area is one of the focal points of the army. So far 699 projects related to the water supply scheme have been completed. The current projects which are being executed through army, roads of length around 285 kilometers, Cadet College 1, Girls Degree College 1, Girls Primary School 1, Category D Hospital 2.
اس ضمن میں ڈیرہ اسماعیل خان سے براستہ ٹانک اور وانا انگور اڈا تک سڑک کی بنیاد رکھی گئی۔ کسی علاقے کی ترقی کے لیے سڑک ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے۔ یہ سڑک وانا تک مکمل کر لی گئی ہے۔ At the moment we are standing at the road which has been constructed by 103 Engineer Battalion under overall responsibility of Frontier Works Organization. This road has been constructed from DA Khan via Gomal till Wana, and further extension will be carried out by 21 Engineer Battalion from Wana till Angurada. The total length of this section of the road is about 110 kilometers, and this road has been constructed in the record time of just 18 months. This road has brought really very comfort in the lives of people who are living in South Khuzestan Agency. مگر اس میں ابھی مزید سنگ میل باقی ہیں۔ مزید سڑکوں کا جال بچھایا جا رہا ہے جو جنوبی وزیرستان کو ملک کے دیگر حصوں سے ملائے گا۔ پانی اور بجلی کے فروغ کے لیے ٹیوب ویلز اور ڈیم کی تعمیر اس علاقے میں ترقیاتی کاموں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ Army Engineers is working under overall supervision of Pakistan Army Chief, which has different projects in this area. These projects include water supply and sewerage, education sector, health sector, solar energy provision to local population, and last but not the least, the dam project. Gomalzam Dam was, the groundbreaking ceremony was carried out on August 2001, and in 2011 the project is also is about to complete. Basically the project has been developed for the irrigation purpose, but this will also produce the overall voltage of 17 megawatt, which will be distributed in the national grid, and ultimately it will be given to the local population of South Khuzestan Agency. جدید اسلحے سے لبریز پاک فوج بھی اس بات کو بخوبی سمجھتی ہے کہ قلم کی طاقت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، اور ایک اعلیٰ معیار کا تعلیمی اور تربیتی مرکز